Tecno Spark 40 Pro Plus ŋɔ malila n favorite AI features dibaata di puuni. Piligu, di malila Circle to Search. Kamani a bɔri mic ŋɔ ka mi ʒiri yuli ka bɔri ni a search li online, a ko n-click la a home button maa ka circle mic ŋɔ ka Google yihi information kam zaŋ kpa mic ŋɔ polo n-ti a. N yi a yi be Facebook bee TikTok bee luɣili kam ka a ku be ka nya yili shɛli ka bi mi lala yila maa yuli ka bɔri ni a search li online, a ko n-click la a home button maa gbuba ka lan select music icon maa ka di wum yili shɛli a ni wumdi maa ka search li ti a Google ka a download bee ka a wum. A ni tooi expand pictures phone ŋɔ puuni. A yi click AI studio maa a ni nya expand ka a click li ka start generate ka di expand lala picture maa ti a ka di bi ŋmani yɛltɔɣa shɛli. A phone yi na ka ni kali binyɛhiri ata shɛli ŋɔ din ŋuna nyin bɔm Tecno Spark 40 series maa puuni shɛli n da. Yuli ŋɔ daa dammi video ŋɔ sɔŋ nyin kpaŋ maa ka a like ka share ka comment ka repost din yɛn chɛ a di paagi ban gba bi nya ka bɛ gba nya m baɣiya.